Bonjour les enfants, j'espère que vous allez bien. اليوم راح نديرو un sujet de français ensemble اللي هو la girafe. نتعلمو نقراو النص ونفهموه، نتعلمو نحلو les questions المتعلقة بالنص compréhension de l'écrit ونتعلمو نديرو التعبير الكتابي اللي هو la production écrite. نحلو هاد لو sujet مع بعض، نحلوه كيف داكور. الوغ ما تنساوش ديروا اشتراك القناة وتضغطوا على زر الجرس ليصلكم كل جديد وديروا جيم للتشجيع. هيا بنا يا أطباء المستقبل ويا مهندسي المستقبل ويا شاطرين اللي راح تجيبوا سيزيام إن شاء الله. On commence par la lecture du texte qui يعطونا un sujet d'examen. الحاجة الأولى واش نديرو نقراو لو تكست ونقراو لو تكست كل ما نجو حنحلو une question نعاودو نقراو لو تكست باش نحلو la question. Très bien. Alors on commence. La girafe. La girafe est un animal sauvage. Elle vit dans la forêt. Elle est herbivore. Elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. La girafe a un long cou et de longues pattes. Sa peau est pleine de taches noires. تبعوا معايا مليح نعاودو نقراوه une deuxième fois et je vais vous expliquer. La girafe est un animal sauvage. La girafe اللي هي حيوان الزرافة est un animal sauvage. حيوان بري. Elle vit dans la forêt. Elle vit معناتها تعيش. وين تعيش الزرافة؟ تعيش في الغابة. جيد. Elle vit dans la forêt. Très bien. Elle est herbivore. وش معناتها herbivore؟ معناتها من آكلات العشب. من آكلات العشب. Herbivore. Elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Elle se nourrit. وش معناتها elle se nourrit؟ Elle se nourrit نقصد بها تتغذى الزرافة على ماذا؟ Elle se nourrit la girafe de quoi؟ Elle se nourrit de plantes نباتات et de feuilles d'arbres أوراق الأشجار. arbre معناتها أشجار feuilles أوراق de feuilles d'arbres أوراق الأشجار. Très bien. La girafe a un long cou. Un long cou. وش معناتها le cou؟ قريناها plusieurs fois. C'est quoi le cou؟ هو الرقبة. جيد. Donc un long cou معناتها رقبة طويلة. Très bien. Et de longues pattes. Et de longues pattes. C'est quoi les pattes؟ C'est quoi les pattes؟ وشنو هما les pattes؟ Les pattes هما أرجل الحيوانات. C'est les pieds des animaux. Donc les pieds تاع la girafe طوال ولا قصار؟ Très bien. على بالي راكو تشوفوا فيهم وراكو تلاحظوا elle a des longues pattes. عندها أرجل طويلة. Très bien. وش عندها تاني الزرافة بالنسبة للبشرة تاعها؟ On a des taches noires. Donc هنا وش يقولك في النص sa peau est pleine de taches noires. Sa peau est pleine de taches noires. فيها les taches noires. نعاودو نقراوه une troisième fois باش تفهموه très bien. Donc la girafe est un animal sauvage. Elle vit dans la forêt. Elle est herbivore. Elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Très bien. La girafe a un long cou et de longues pattes. Sa peau est pleine de taches noires. Très bien les enfants. بعد ما أنهينا قراءة النص دوكا نروحو les questions. Très bien. Alors, compréhension de l'écrit. شوفوا يا أطفال دوكا بعد كل سؤال توقفوا لا فيديو وتسيو تحلو في ورقة ومن بعد نقارنوا الإجابة تاعي مع تاعكم ونشوفوا اسكو حليتو صح أم خطأ. تفاهمنا يا أطفال؟ Très bien. Alors la première question واش تقول؟ La première question dit de quoi se nourrit la girafe? De quoi se nourrit la girafe? حنا باش نحلو هاد لا كيسيون إلا ما فهمتوش نروحو نحوسو في لو تكست. هو قالك se nourrit la girafe نروح نحوس في لو تكست.
ميم نكون ما نعرفش واش معناتها سونوري، حنا قرينا واش معناتها سونوري، سونوري معناتها على ماذا تتغذى لا جيراف، بصح ميم نكون ما نعرفش واش معناتها سونوري نروح نشوف لو تكست نلقاها، دونك نحوس لا جيراف est un animal sauvage، هنا ما حكالكش على سونوري. Elle vit dans la forêt، هنا ما قالكش السونوري. Elle est herbivore، هنا مازال ما قالكش السونوري، ومن بعد الجملة اللي موراها قالك elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Très bien. Alors, elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Alors, ورقة الإجابة كيفاش تكون منظمة؟ تكتبوا العدد، تكتبوا لو نو اللي هو الاسم ديالكم، لو برينو اللي هو اللقب تاعكم، وديروا un petit tableau pour faire la note et la remarque. Donc ça c'est pour la première feuille ورقة الإجابة الصفحة الأولى. Voilà la réponse، نكتبوها في ورقة الإجابة، نكتبوا compréhension de l'écrit تيتر الكبير، رقم 1 معناتها السؤال الأول elle se nourrit de plantes et de feuilles. Deuxième question. Comment est sa peau? Comment est sa peau? Sa peau معناتها البشرة تاعها. Comment معناتها كيف هي. Comment est كيف هي البشرة تاع الزرافة، يقصد بها تاع الزرافة. دونك حنا قلت لكم سي اون سي با ما على بالناش واش معناتها سابو، نروحوا للنص، دائما نعود الى النص ونقراو. دونك لا جيراف ايت ان انيمال سوفاج، هنا ما حكالكش على لابو، حنا نحوسو وين في الجمله اللي يهدر فيها على لابو باش نجيبو الاجابه. دونك لا جيراف ايت ان انيمال سوفاج elle vit dans la forêt ما كاش. elle est herbivore elle se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres ما كاش. la girafe a un long cou et de longues pattes، نحكي لك على الرقبة وعلى الرجلين، مازال ما هدرلكش على البشرة. دونك سابو هنا هدر على لابو، سابو تري بيان هاي لابو. دونك سابو اي بلان دو تاش نوار، سابو اي بلان دو تاش نوار. دونك الإجابة هي سابو اي بلان دو تاش نوار. سابو اي بلان دو تاش نوار. Très bien les enfants. Question numéro 2. Réponds par vrai ou faux. جاوب بصح أم خطأ. نبداو الجملة رقم 1. La girafe vit dans le désert. La girafe vit dans le désert. أنا باش نعرف هذه الجملة صحيحة أم خاطئة واش ندير؟ نروح للنص، نقرا النص، قلت لكم دائما لازم تعاودوا تقراو النص. دونك هنا قالك لا جيراف في معناتها تعيش. أين تعيش الزرافة؟ أنا نسيت وين تعيش الزرافة، لازم نولي للنص. دونك نحوس لا جيراف في. لا جيراف est un animal sauvage. دونك هنا ما هدرلكش، ومن بعد قالك elle vit dans la forêt. elle vit dans la forêt. في النص واش قالك؟ elle vit dans la forêt. la forêt معناتها الغابة. ومن بعد هنا واش قالك؟ la girafe vit dans le désert. دونك le désert la forêt مختلفين، معناتها الإجابة خاطئة. elle vit dans la forêt. ونكتب الإجابة على ورقة الإجابة كما في الشكل. La girafe vit dans la forêt. Entre parenthèses c'est faux. الجملة الثانية Elle est carnivore. Elle est carnivore. وش معناتها carnivore؟ ما على بالناش وش معناتها carnivore. حنا نروحو نشوفو هادي carnivore إلا صح لا جيراف elle est carnivore ولا لا. ومن بعد نقولكم واش معناتها carnivore. دونك نحوسو على elle est carnivore في النص. La girafe est un animal sauvage. Elle vit dans la forêt. ما كاش carnivore. Elle est herbivore. ما كاش carnivore. واش قالك هنا؟ قالك elle est herbivore. وهنا في الجملة تاعنا قالك carnivore. دونك الجملة خاطئة. Elle est herbivore. نكتبو على ورقة الإجابة elle est carnivore. إجابة خاطئة. C'est faux. Entre parenthèses faux. Elle est carnivore. Numéro 3. Souligne le complément de lieu. Souligne نعني بها سطر le complément de lieu الكلمة الدالة على المكان. Le lieu المكان. Donc نجو الجملة تاعنا. La girafe vit dans la forêt. La girafe vit dans la forêt. الزرافة la girafe vit تعيش. أين تعيش الزرافة؟ نطرحو السؤال. Où vit la girafe? Où vit la girafe? Donc أين تعيش الزرافة؟ الجواب هو
dans la forêt في الغابة dans la forêt الزرافة هو الاسم la girafe في هي الفعل هي الفعل dans la forêt هو le complément de lieu. Alors نكتبوا الجملة في ورقة الإجابة ونسطروا تحت dans la forêt complément de lieu. Question numéro 4. Complète la conjugaison. Complète la conjugaison. عطاونا فعل يبدأ بسو. وش معناتها فعل يبدأ بسو؟ معناتها c'est un verbe. معناتها c'est un verbe pronominal. Alors, c'est un verbe pronominal يبدأ بسو. Après عندنا le verbe à la fin فيه la terminaison. نروحو directement للمسودة ونكتبو. Bon, لازم تكونوا تعرفوا le cours تاع les verbes pronominaux. Donc les verbes pronominaux se تتبدل وحدها و terminaison تتبدل وحدها. Donc مع je نديرو me، مع tu نديرو te، مع il ou elle نديرو se، مع nous نديرو nous، مع vous نديرو vous، مع il ou elle avec s نديرو se. Donc هادي تغيرات تاع se. Par rapport à la terminaison عندنا مع je نديرو es، مع tu es، مع il ou elle it، مع nous i2s ons، مع vous i2s ez، مع il ou elle avec s نديرو i2s ent. Donc حنا la question اللي عطاوها لنا قالوا لنا واش نديرو مع je. Alors مع je نديرو me ونديرو la terminaison is. Vous suivez. Alors واش نكتبو في ورقة الإجابة je me nourris is à la fin. Deuxième phrase, tu te nourris. Tu te nourris parce qu'avec tu نديرو te ou la terminaison نديرو is. Très bien les enfants. Question numéro 5. Écris la forme négative. Ne pas. La forme négative معناتها النفي. تكون جملة نقولو أكل لم يأكل، شرب لم يشرب. Donc هادي سي النفي la forme négative. حنا في la forme négative في الفرنسي باش نديرو la forme négative نديرو ne pas. بصح ne pas بين ne pas واش نديرو؟ لازم نحوسو على الفعل. On cherche le verbe. Donc quand on trouve le verbe كي نلقاو le verbe نديرو قبلو ne وبعدو pas. Alors الحل في ورقة الإجابة. La girafe n'est pas un animal domestique. وراه الفعل هو le verbe est, le verbe être. Né ان apostrophe هي في عوض نو. علاش درنا ان apostrophe ما كتبناش نو؟ لان الفعل يبدا بفوايل il commence par un voyelle يبدا ب او. alors كي يكون يبدا ب او نديرو ان apostrophe ما نديروش نو et نديرو pas après le verbe. تولينا الجمله à la forme négative. La girafe n'est pas un animal domestique. Alors pour la production écrite, c'est la partie la plus importante. تبعوا. واش تقول؟ Écris un paragraphe de 4 à 5 phrases pour décrire l'éléphant. عطاونا صورة l'éléphant اللي هو الفيل. قالك الفيل واش عنده de grandes oreilles أذنين كبيرتين de grandes pattes رجلين كبار il a de longues trompes خرطوم طويل il a des défenses اللي هما الأنياب. Donc aide-toi du texte et du dessin. Donc عاون روحك بهذاك لو تكست تسمى خذ معلومات من النص اللي تنطابق مع l'éléphant et aide-toi بالمعلومات الموجودة في الرسم. Donc emploie le présent de l'indicatif استعمل زمن المحاضر et la troisième personne du singulier اللي هي il et la ponctuation اللي هي علامات الترقيم. Alors درت لكم une production écrite تعبير صغير قصير وبسيط. جبت معلومات من النص ومعلومات من الديسان اللي عطاوه لكم. دونك تبعوا معايا. l'éléphant est un animal sauvage. الفيل حيوان بري. معلومة الأولى الجملة الأولى عندكم النقطة الأولى. il vit وين يعيش؟ il vit dans la forêt يعيش في الغابة. الجملة الثانية سهلة. il est herbivore يأكل العشب. الجملة الثالثة عندكم 3 points. il se nourrit de plantes et des feuilles d'arbres. il se nourrit de plantes يتغذى من النباتات ومن الأوراق ومن أوراق الأشجار. هادو معلومات جبناهم غير من النص.
Donc نعاود. L'éléphant est un animal sauvage, il vit dans la forêt, il est herbivore, il se nourrit de plantes et de feuilles d'arbres. Alors نكملوا الفقرة الثانية حسب المعلومات المذكورة. هو واش قالنا؟ قالنا نديروها بجملة بسيطة. l'éléphant عنده il a des défenses, il a une longue trempe, il a des grandes oreilles et il a de grandes pattes. alors عاودنا ذكرنا برك هذوك المعلومات ولصقناهم. نعاود لكم. l'éléphant a des défenses, une longue trempe, de grandes oreilles et de grandes pattes. نعاودو نقراو الفقرة تاعنا. L'éléphant est un animal sauvage, il vit dans la forêt, il est herbivore, il se nourrit de plantes et des feuilles d'arbres. L'éléphant a des défenses, une longue trempe, de grandes oreilles et de grandes pattes. Merci pour votre attention.